Halo teman-teman. Jadi hari ini tadi Kian ya baru beli mainan. Di sini harganya 8.000. Mainan melukis. Yeay! Kita buka yuk. Maaf ya teman-teman berantakan, soalnya tadi Kian habis main. Belum ditata. Ditata dulu yuk mainannya yuk. Tidak mau. Oke, nanti Mama tata. Ini gambarnya bunga. Ini ikan. Yuk kita unboxing mainannya. Yuk kita buka. Yeay! Gambarnya apa aja ya? Kita buka mainannya. Endok yang baru. Aduh. Jangan sih kentut. Ini warna-warnanya ada merah, ungu, kuning, hijau, pink, dan ungu. Yeay! Ini di dalam mainan sini, aduh, maaf jatuh. Di dalam mainan ini, oren. Kita lihat di sini ada, oh ternyata ada 2 gambar aja. Ada gambar ikan dan ada gambar bunga. Kamu mau gambar yang mana? Kamu mau ikan apa bunga? Ikan. Baiklah, yuk kita gambar ikan. Oke, kita taruh di sini ya. Bisa enggak? Kayaknya ini harus dikasih air dulu. Iya, ini harus kasih air. Bentar ya, aku kasih tatakan dulu, oke? Oke, supaya karpetnya tidak kotor. Kita tunggu dulu ya. Oke teman-teman, tadi aku ambil tatakan meja belajar ini supaya tidak jatuh, tidak mengotori karpet. Dan ini aku ambil air supaya ini gampang catnya. Soalnya tadi susah ya, Ndok. Ini coba yuk kamu masukkan. Ya, terus kamu ambil di sini. Bisa tidak? Susah ya, teman-teman. Coba Mama pinjam dulu bentar boleh? Kita ambil sendok. Bentar. Aku ambil sendok dulu ya. Oke, teman-teman, kita udah ambil sendok. Oke, pertama kita kasih airnya dulu ke warna hijau. Oke, kamu sendiri mau? Warna hati-hati, kena ininya. Mama boleh minta tolong ambilkan tisu sayang. Udah. Sekarang kita aduk-aduk warnanya. Bisa tidak ya? Ini catnya kering sayangku. Tuh, semoga tidak zong ya, kasihan. Semoga tidak zong teman-teman. Tadi Kiani udah seneng banget. Udah, jangan dikasih sayang. Bentar ya. Hazel, ya ampun, ya Allah, diminum sama Hazel. Mama minta tolong boleh sayang? Ambilkan tisu ya. Hazelnya ganggu. Ini Hazel mau minum. Ya, diminum Hazel. Oke, kita ambil dulu. Mama tolong ambilkan tisu sayang. Sayang, Mama tolong ambilkan tisu. Ini kotor. Oke. Sambil menunggu, kita cairkan dulu catnya. Tisunya di tempat makan. Di tempat makan sayang. Di tempat makan. Diambil. Dang, Zi. Di tempat makan ada tisu, diambil. Ini kotor, sayang.
Dok, diambil, Dok. Maaf ya, teman-teman. Maaf ya, teman-teman. Ininya basah. Kita bersihkan dulu pakai tisu. Nah, ini udah bisa. Kita mau warnai yuk. Yuk. Kamu mau warna apa? Nah, pink. Oke, baiklah. Kianzi mau melukis warna pink. Kita warnai. Wah, jadi. Aku sebelah sini ya. Hazel. Maaf ya, diganggu kucing. Kita mau warnai, teman-teman. Hijau. Hijau, silahkan. Ini adalah karya Kianzi. Kianzi mewarnai ikan. Bagus sekali. Kamu suka warna apa, Dok? Itu warna apa? Pink. Pink. Oke. Catnya kurang ini ya, teman-teman. Cat lukisnya kurang. Mungkin aku terlalu cair ya. Soalnya dari aku beli pertama itu emang benar-benar udah kering banget. Yuk diwarna. Coba aku kasih cotton pad. Bentar ya, aku ambil dulu cotton pad supaya Kianzi lebih mudah, teman-teman. Hazel. Oke, aku udah ambil cotton pad. Soalnya itu kuasnya udah rusak. Mungkin karena udah terlalu lama di toko ya. Jadinya kuasnya udah tidak terlalu bagus untuk melukis. Lihat ini, udah kecil kayak gini loh, teman-teman. Kelihatan enggak? Nah, kelihatan. Sekarang Kianji sedang melukis. Mau warna ikan, teman-teman. Kita ambil. Susah banget, teman-teman. Oke, percobaan pertama kita ganti pakai cotton pad. Kita pakai cotton pad ini, soalnya kuasnya udah rusak. Baiklah. Kita warna yang dekat ya. Ternyata tidak menyala ya, teman-teman. Coba kamu ganti yang warna kuning. Silahkan. Menyala, teman-teman. Bagus banget. Ini namanya ikan apa ya? Ikan emas. Ikan emas. Kianzi sedang mewarna ikan emas. Kianzi mewarna ditemani ayam. Ayam kecil. Kalau di sini bahasanya kutuk. Yuk kita mewarna. Iya. Bagus banget. Kianzi melukis ditemani ayamnya. Kucing. Ini tisunya kotor. Ini tisunya kotor. Hazel. Oke. Hazel. Hazelnya ganggu. Dia penasaran sama lukisannya Kianzi. Dia penasaran sama airnya tadi diminum. Cakep. Hazel main-main.
warna. Ini ada boneka monyet, suka banget aku. Ini dulu dikado, sebenarnya ini ada bentuk love. Tapi love-nya aku ambil, aku gunting biar tangannya bisa mainan kayak gini. Tuh, cu. Kita taruh, teman-teman. Kianzi melukis ditemani monyet, ayam, dan kucing. Menyenangkan sekali. Sedang melukis ini. Maaf ya cahayanya. Oh, Iya. Kianzi kalau melukis tuh fokus banget teman-teman. Sekarang Kianzi sedang mewarnai warna hijau. Diminum beneran kan? Diminum sama Hazel. Itu bekas catnya diminum sama Hazel tadi, tapi ketuangkan ya. Airnya pakai sendok. Jadi kuasnya tidak masuk di situ. Ini tisunya mengganggu. Mainannya sangat mengganggu sekali. Ini mainannya Kianti dari bayi loh. Ini mainannya Kianti dari bayi. Ini boneka ini dulu aku beli 3.000. Warnanya ungu. Bagus kan? 3.000 aja loh, murah banget. 3.000 udah dapat boneka, udah nyenengin anak. Waktu itu beli di fotokopian. Warnanya. Kita melukis bersama Kianzi. Tuh cahayanya, maaf ya kameranya jelek. Itu ada sisir juga di situ. Ini ada celengan khas Jepang. Ini dikasih nih hadiah, dikasih sama tantenya Kianzi, tanteku sih sebenarnya. Jadi Kianzi harusnya manggilnya Mbah. Tapi berhubung masih muda, jadi Kianzi manggilnya masih Ibu. Ibu Hetis, terima kasih Ibu Hetis. Gajah. Gajah warna coklat, telinga pink. Ini juga dikasih. Dan ini udah aku cuci, jadi udah bersih lagi, udah kelihatan baru. Bagus kan? Kianzi melukis ditemani para hewan kesayangan. Wah, ada mainan apa lagi ya? Ini apa? Mainan apa ini? Aku nggak tahu namanya. Tapi karena aku nyucinya pakai mesin, jadinya ininya botol. Namanya hewan apa aku nggak tahu. Tapi ini bagus, lucu, warnanya hijau. Kayak kuda ya teman-teman ya. Kita taruh di mana ya? Taruh di sini. Kianzi melukis ditemani hewan-hewan.
ditemani kucing juga. Ada hewan lagi sayang. Lucu banget ini. Ada boneka Minnie Mouse. Kapan-kapan aku mau bikin video unboxing mainannya Kianzi yang ada di dalam box. Ini dikasih nih waktu Kianzi masih bayi. Dikasih sama Tante Risya. Terima kasih Tante Risya. Semoga berkah. Dilimpahkan rezekinya. Amin. Dilancarkan urusannya. Amin. Selalu bahagia, sukses selalu. Amin. Ini progres lukisannya Kianzi. Dominan warna hijau ya, Ndok? Kamu suka warna hijau? Itu masih ada bunga. Bunga itu gambar bunga kertasnya. Yuk diambil, dipindahkan di sini yuk. Ini lukisannya Kianzi. Tara. Tara lukisannya. Sekarang kita mau warna yang ini. Baik. Oke. Iya, ini lukisannya Kianzi. Karya pertamanya. Cantik banget. Masya Allah. Ini juga ada ikan. Ini dulu Kianzi suka banget mainan ini. Sebenarnya ada satu lagi, tapi aku lupa di mana. Ini usianya udah 2 bulan ya teman-teman, sekitar 2 bulanan. Tapi udah segede ini. Gendut. Warna. Itu kupu-kupu ya sayang. Kupu-kupunya warna hijau. Iya, kupu-kupunya warna hijau. Kianzi mana? Ini. Oke, teman-teman, mainan apa lagi ya Kianzi? Kianzi punya mainan apa ini? Ini. Ini aku ambilin. Monyet. Ini aku lupa dikasih siapa ya. Kayaknya dikasih temanku namanya Vira. Makasih Vira. Banyak banget. Ini tuh boneka ini dikasih sama temanku Devi. Aku ingat ini. Waktu itu aku wisuda terus dikasih bunga, atasnya boneka. Cakep banget kan? Kita warna. Terus ada apa lagi? Doraemon. Ada Doraemon. Tapi Doraemonnya udah nggak begitu ori ya, soalnya ini kelintingannya hilang, terus buntutnya juga hilang. Waktu itu ini hadiah waktu Kianzi bayi, waktu baru lahir dikasih sama temannya papa. Iya. Loh, ini Oke, baiklah. Ya mau warnai lagi yuk. tadi di mana? Ambil apa? Masih ada. Ini dompet panda. Nggak kelihatan ya? Ini dompet panda. Aku beli di Shopee. Ini berapa ya? Kayaknya di bawah 5.000, tapi pasti kita berapa? Ini dulu niatnya buat dompet kalau pergi di warung. Tapi bukanya susah ternyata. Jadinya ribet, akhirnya nggak jadi deh. Akhirnya buat mainan Kianzi aja.
Ini gimana ya? Ini mama. Oh, makasih sayang. Ada boneka Patrick. Ini juga dikasih. Dikasih sama adiknya bapak mertuaku. Namanya Pak Lukman. Itu juga sebenarnya mbahnya Endo. Ada juga bunga, ada buku. Ini dulu beli di Shopee. Kapan-kapan kita review mainannya Endo, oke? Oke, tangannya gimana? Yeay! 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 Yuk mau warna lagi yuk. Udah sampai mana? Besok kita bikin video nyebutin mainannya Kianzi, oke? Oke. Yuk. Oke, kita spill dulu ini nih. Kita spill dulu, nanti kita mainin satu-satu. Kita tunjukin satu-satu, oke? Oke, baiklah. Yuk, kita mau warna lagi. Hijau, kamu suka warna hijau ya? Kuningnya mana kuning? Kuningnya habis. Kuning. Kita mau warna bunga. Bunganya Endo. Warna apa? Nggak kerasa lebih dari 20 menit ya teman-teman. Saya menemani Kianzi mewarna. Kamu dari tadi belum pegang warna ungu sayang. Ungunya udah habis ya? Warna ungunya udah habis. Warna. Warna apa nih? Adek? Bunga. Apa nih? Adik nih. Adek. Oke, kita mau warna lagi. Maaf tuh nggak kelihatan. Kameranya nggak kelihatan. Yuk. Yuk mau warna lagi yuk. Kamu kenapa pipis? Anak-anak kenapa? Mau warnanya sudah. Ganti aku ya yang mau warna ya. Doraemon. Doraemon di sebelah mana? Ini. Halo. Salim. Salim. Doraemonnya habis salim sama aku. Di sini foto. Lihat tangannya. Foto dengan adik-adik. Nih. Sini madep mama sayang. Lagi tangannya gimana nek foto? Cantiknya, Masya Allah. Oke, lagi foto. Ada mama senyum, giginya kelihatan.
Nyun. Ih, senyum. Udah. Terima kasih sayang. Ini. Yeay. Nanti kita kenalan satu-satu sama boneka, oke? Oke. Dadah. Kiansi sudah capek mewarnai, mau ganti permainan baru. Dadah, cium. Ini kisahnya, hasilnya.